Hai, welcome to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Aida mau unboxing. Unboxing apa ya? Coba kita panggil Bunda. 1, 2, 3. Bunda. Dan nanti ba gitu. Apa? Hari ini mau ngapain? Hari ini kita mau unboxing, Bun. Unboxing? Oke. Kita hari ini mau unboxing apa ya? Tutup mata dulu. Tutup mata, hitung sampai 3 ya. Ya. 1, 2, 3. wow! Nih. Yay! Amazing! Bonekanya nih. Gambarnya ada gambarnya. Gambarnya ada orangnya loh, ini gambarnya matanya wow. Sini ada USB powernya. Bisa untuk dicas atau mau pakai baterai. Terus ini ada segelnya. Terus ada segel atasnya buat taruh mainannya. Bisa dikecilin juga loh, bisa ganti lagu juga. Muter 360 derajat, ada lagunya. Ini juga bisa Lagunya bisa dikecilin. ini bisa ganti lagunya. Sekarang saatnya kita buka. Ayo, kita buka. Aku penasaran. Buka aku buka nih. Nggak tahu aku. Wow. Wah, aku gampang banget ya bukanya. Ya, ambil Bun. Aku itu. Wow, besar. Wow, ini dari kaca. Kayak akrilik. Ini plastik biasa. Plastik ini udah plastik. Oke, sekarang kita kasih. Wah, ini teman-teman. Ada on-off-nya, ini buat USB-nya. Jadi bisa dicas. Terus atasnya buat naruh Bonekanya. yang masuk. Tapi ini udah ada bonekanya di dalam. Ada berapa sih? Berapa sih? 1, 2, 3, 4, 6. Ada 6 bonekanya, teman-teman. Iya, iya, ada 6 macam-macam. Baterainya di mana? Oh, baterainya di sini. Oke, kita buka dulu ya baterainya. Kita isi baterai dulu. Oke, ini udah dikasih baterai, guys. Sekarang saatnya. Kita mainkan. Oke. Ayo Aisyah main. Aku. Iya. Wah. Udah minggir deh. Ayo Aisyah main. Aku. Ini jadi kecil gini ya. Nah, ini buat mutarnya. Ini buat turun. Bentar. Ini buat mutarnya. Ini buat turunnya. Ini buat naiknya gitu. Ini berarti putar. Ini buat apa? Hah? Ini buat nanti kalau habis gini. Oh, nyalain Nanti kalau Ini? habis lagi. Ini buat musik ya. kecilin tuh. Oh, Kalau ini mau kecilin. ganti musik. Tuh. Oh, itu kecilin. Ini bisa gedein, bisa ngecilin, guys. Terus ini buat ganti musiknya.
hapus yang ini. Yuk, kita main. Kita main. Alah. Tuh, berarti kalau habis pencet ini kan, kan ini kuning nih, berarti pencet. Tuh. Caranya. Yeay. Yeay. Dapat teman-teman. Dapat bed. Ya, ambil lagi. Alah, pisau. Set. Wow. Alah. Tadi udah mau dapat. Yeay, aku dapat yang ada mahkotanya. Sekarang ambil yang lain. Ya, lupa deh. Terus yang lain. Lagi. Ayo, aku pengen yang coklat. Coklat. Tidak. Wow. Wow. Nih, Aisyah dapat yang ini, teman-teman, kucing. Merem. Lucu ya? Ini mulutnya gini. Lucu. Ini kayak squishy gitu loh. Tapi boneka ini lucu. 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 Yuk kita lagi lah. Saya gemes mau mainan ini. Aku tuh gemes mau mainan ini. Soalnya nggak berhasil. Nah, ini baru berhasil. Udah nggak saya goyang-goyangin. Nah, ini baru dapet. Alah, ini susah. Tinggal gini doang kok, teman-teman. Nah, bonekanya ada apa aja itu? Ini ada nggak tahu ini apa. Ini katak, ini kucing, yang ini bear, yang ini nggak tahu juga ini. Yang nggak tahu ini sama ini. Challenge kedua, permen. Kita isi permen. Ntar saya isi permennya. Wow, banyak. Ada permen nanas, ada permen apa nih? Strawberry apa ya? Masukin sini. Katanya aku ingin makan. Iya, maksudnya dicapit. Terus makan. Terus ini tuh kalau ini ada ini tuh jadi agak licin gitu, sempit licin gitu. Jadi nggak bisa. Nah, ini dia dimasukin. Ya, main gitu aja. Ya udah gitu apa-apa. Yo. Ya. Dikesat-kesat mana loh, yang banyak itu loh. Dikesat mana gitu. Tambah licin nggak bisa dong, Ben. Jadi yang ini dong. Ayo. Alah, betul. Tempat yang banyak-banyak itu nggak bisa. Nggak bisa lah, Kang. Jadi tambah licin dong, Ben. Jadi harus korek-korek dong. Iya, harus digoyang-goyang nih. Tak boleh kurang dong. Kan dia mesti capit kan, gimana gitu kan, kocok-kocok. Susah aja, betul. Susah banget gitu loh. Coba boleh nyobain aja kok bisa, mungkin. Kayak aku nih susah. Ini nggak bisa. Alah, tak bisa. Nah, ayolah permen, ayo. Tadi nggak bisa licin.
No way. No way. Alah. Loh. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Agak dulu. Dapat. Ini kamu dapat. Apa serius nih? Gak bisa nih, kalau serius. A few moments later. Yeay! Yeay! Dapat akhirnya. Tutupnya masih nyala. Ya kita. Guys, jangan makan manis permen. Yuk. Guys, jangan makan permen banyak-banyak ya. Sekarang kita ke challenge ketiga, yaitu apa ya? Isi. Isi mainan. Ini dia mainannya. Ya. Ayo kita buka. Cara. Mau diisi apa? Cara. Mau diisi apa? Diisi yang kecil-kecil. Nih. Pilih 5. Darren, Diisi. Daisy Duck jadi princess. Kecil. Oh iya ini. Sekarang yang Kristoff. Bisa nggak malu? Sedot. Yang mana lagi? Yang mana lagi nih? Sekarang yang mana lagi? Ini aja. Yang singa. Bisa muter. Cuy. Udah lagi. Cuy. Allah. Yuk. Sekarang sini. Nah, ini di sini. Ya, permainan. Cuy. Apa itu? Kayak. Skateboard. Ini nih, Apa namanya? skateboard. Ah, Ini ada orang yang naik nih, tapi matanya nggak ada. Satunya nih. Kayak oke. Sampai jumpa. Aduh. Ini lucu nih. Yang ini. Nih Olaf. Olafnya bisa muter. Dadah. Juga bisa dilepas. Badannya nih bolong. Berarti sekarang ayo kita masukin. Ini tuh banyak banget. Satu-satu aja. Yang dalam singan dulu. Asa. Jauh keras banget suaranya. Saya terlalu berisik. Terlalu berisik. Nah, ini udah dimasukin nih. Nih mainannya. Sekarang kita mainkan. Sering dikit ya mainan. Dapat. Akhirnya. Nih, saya dapat. Dapat. Papan skateboard. Ya. Skateboard. Wah, dapat Kristoff. Alah. Dapat juga Kristoff. Tweet. Cuap. Kristoff. Halo, aku Kristoff. Hai. Ya, lagi. Ya. Kok kebelah layarnya. Langsung dapat. Akhirnya dapat. Dapat Daisy Duck. Yeay, Daisy Duck. Halo, aku Daisy Duck. Suaranya hilang di situ. Iya. Suaranya tidak ada, mana ya suaranya? Tidak ada. Wah, dapat gancing. Wah, asyik. Dapat gancing. Iya, dapat gancing.
Sekarang yang Olaf tinggal satu. Olaf, asyik dapat Olaf. Yeay, Olaf temanku. Halo, aku Olaf. Hai, aku Olaf. Halo. Ayah. Nah, ini semuanya udah dapet nih. Tadi udah apa aja? Mainan yang aslinya dari uang mesin itu. Boneka. Nah, terus tadi kita challenge pakai permen. Susah nggak? Susah. Licin. Licin banget. Coba besok kalau pakai permen lain mungkin lollipop. Lollipop lah nggak bisa. Kinder Joy kuat nggak ya? Kini sih nggak bisa lah kan terlalu besar. Kan belum dicoba. Nah, gimana teman-teman? Teman-teman mau nggak Aisyah challenge pakai Kinder Joy atau permen lain, lollipop atau semacamnya? Nanti bisa komen di Instagramnya Aisyah. Di bawah sini Instagramnya Aisyah. Karena udah nggak bisa komen pakai YouTube ya. Sekarang kita komennya di Instagram. Terus tadi terakhir kita challenge-nya pakai mainan. Gampang nggak kalau pakai mainan ini? Gampang. Banget ya. Gimana menurut Aisyah mainannya seru nggak? Bagus nggak? Seru sih. Bagus ya. Musiknya juga bisa ganti-ganti Bisa. dan nggak membosankan karena bisa ganti-ganti mainan. Nggak perlu. Oke, sekian dulu review mainan hari ini. Besok mau review apa lagi ya? Saksikan terus di Aisyah. Jangan lupa Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah.